Jolo den ne kenni ne le sesheti. Kari the jolo kentsenda. Union Minister of State for Entrepreneurship, Skill Development, Electronics and Technology, Rajeev Chandrasekhar le Kohima ki Nagaland nyu Software Technology Park of India kari tsingyo tsü khinsheshe. Professor Jagdish Mukhi le Nagaland an thyutiso. Technology ka nü keshen seno Nagaland nyu lo ketsü tho thykelu shemelo sho tse Agriculture Production Commissioner le zoshe. Union Minister of State for Entrepreneurship, Skill Development, Electronics and Technology, Rajeev Chandrasekhar le nthu Kohima ki Nagaland nyu Software Technology Park of India, STPI Center kari tsingyo tsü khinshwe shebin. Ato kilonser Narendra Modi le Information Technology tho sangyo North East lo junyu akonzin ki tisheti tse kebin thoka thatho hile thuti keshe keda meso. Square feet 16,637 nyu cha kenje ratsen hile Nagaland nyu ha kethu nyu lo ntso ka thu chire keje den che sa sheti. State kipon hika Information Technology IT, Information Technology Enabled Services ITES exports lo services pie tsü tseo lotho khinshwe pie ntemi selo tsü sheloti. Tsünye ki tsüle me nsi pie no reo thathulo Nagaland penso pie IT, ITES binda me thulo ko wale bin. Kilonser Rajeev Chandrasekhar le Jonghu Nagaland shirü bin lo ale Kaushal Acharya ko wachin pie kenjin she lo gu ITI Kohima ko shishe. Ale state BJP ratse nyu ato kilonser Narendra Modi kenyu jong kerefo tharenka ko binbinyo lo midan kilonser Neiphiu Rio ko tanoti. Ale sendu ki Dimapur ki gu Sankalp Hensi Skill Upgradation Center for Tribal Women cha kenje lo Handicraft Industry Cluster ko shisheti. Nthu Professor Jagdish Mukhi pie Nagaland an thulo laso. Raj Bhavan Kohima nyu Dr. Imkongliba Ao Hall ka Guwahati High Court Justice gule kesen kelo pe Professor Mukhi tsüshe. Ale Assam an ko thubinyo. Ndu Additional Secretary Digital Agriculture, Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Vivek Agarwal le bimpu thuo virtual kenthone bin kethuka Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema le zowo technology ka nü keshen so state lo ketsü chue pie no kethon the seno kewa me thu shemelo sho tse she. State nyu tsani wenkho le kelu pie keri ka sha hu kemeye teno bin kela ale zowo ntso ka century kebin technology ka nü keshen tsani wenkho rela nche nyu shalo kehu. Tson ketsin khi pie lo ketsü nyu tsü shilo kewa ka nü lo drone den son hwatse kenke le re kethu bin ka shilo kewa semelo sho tse zo she. BJP Nagaland le nthu ato kilonser Narendra Modi kenyu jong rafo tsonwo sida lotho thu kethu Sewa aur Samarpan Abhiyan tsü lo nino. State BJP lo NDPP kilonser da midan kilonser Neiphiu Rio, Deputy midan kilonser Y Patton, State BJP kedagu Temjen Imna Along lowa lotho nyu tsedene jonggu kerafo ka Kohima jila nyu tsondan ketsü she. Modi kenyu jong wenghe tsünü megu ka Neiphiu Rio le kelu shiwo state le nkazi sipie risa kebin shari kenko hensin binyo ketekho binyo tse she tsonwo. Ale Modi kerahu le bin sa bin lo azin tse Modi le state shinjin kehe tsü rüchen heti tse zo she. Tsonwo sungi geno hyun kethon pie tso no nkazi shari bin da tse she. Y Patton ko kelu keshe pie tsü shewo nkazi le hen kewa ki sidu le kebin shari lo keku nyu no nkazi tsonri binyo tse she tsonwo state temi lo BJP Karnataka Sewa sunka hyun kethon lo phu kesherhen jochü hi pie Modi tsü she. Kohima jila nyu PHQ, MLA hostel lo Raja Point tsika thatho den tsü thükenshen she. Nkazi kedagu Ram Nath Kovind, Vice President M Venkaiah Naidu, Union Kilonser den Amit Shah, Rajnath Singh, Kiren Rijiju lo nkazi bin aphu ka temi den ne kenyujon kerühu pe Modi tsükwe shü. Sendu ki NDPP, BJP, NPF lo independent kilonser den MP mihu den tsezo ka kenyusha kelo kenthon ne Chief Minister's Residential Complex, State Banquet Hall Kohima ka binti. Kilonser den lo MP hu tseno tsükarü kelo tse Parliamentary Affairs kilonser Neiba Kronu le hi shübin. Ntso ka penso shü kebin keshün gü Akulto Government Higher Secondary School tsü School Education tson ketsin KT Sukhalu le ndu khin shwe shü. NSDMA lo CAWD tson ketsin Kajeto Kinimiko tsüka bin. KT Sukhalu le tsüka zo kethu le sorkari le nden kebin keda tsingwe le kenrunyo kesü tho kewa tsingwe pe tsü ti tse binyo tsü genyu kesedun nya tse nyenyu ni pe sorkari le sükanyu shüshü lo tse shü lo. Se kethunyu kono athonyu tsüri lo ketsin thyo bin kecha mele bin zeng kewa thyo kelonyu le sü kesünyu ne wa guno nrüngenyu tse shü. Tson ketsin Kinimi le kengu so kelo tho sü pe a binyu shülolo tse zo shü. Phek District Maitas Gayatri Damaged Victim Association, PDMGDVA le Phek District nyu Chakhabama Zunheboto lo Pfutsero Phek tson gari shahu donwo tson chinrü cha kethu khin kebin tsü wonkho paha genyu khela so. PDMGDVA le jolo le sünyu zo kethu le state sorkari zengka Phek Deputy Commissioner le rewo anyu zeng kenthon shükela genyu anyu ne tegi kevüzo henzi tetse tson khinti tse bin kethu tsüro nti khinsho khela so tse shü. DC le anyu zon Chozuba jila nyu kenthon wo state sorkari le center ka no hapta kenshen zo ka affidavit in opposition tsü khipe shülalo tse zo shü ti tse shü. Anyu le zo kebin ya tsülo center le jokera bin nyu keni keshipe shüme ya tsülo anyu ne kenyo so ni ti tse shü bin. Ndu Dimapur ki COVID-19 kepfü keshün tsürü me, Kohima ki tsürü, Mokokchung lo Phek ka mi pfümpfü, Wokha ki me tse mi 35 bin. Kehoge thu kela phu kesi ne ntso ka ye 363 na so. Ho kebin nyu Dimapur ki nki pfü, Mokokchung ki mi 9, Phek ki mi 7, Kohima ki mi 10 tse mi 36 wo, pono la kethu aphu kesi ne ye 8669. Dimapur ki temi mi 10 le kehoge thu si la so. Ntso ka ho kebin nyu ne mi 55. State le khi keshü kekhin ju tsü pe Kohima lo Dimapur district ka zenti lo thapaha ko khinshu ni sin shü binyo. Kohima ki ya tsülo ha ka den ne lo nü 6 ka wungü khaje won tetse kevü keti khinshu ti. Dimapur ki ko sümülo keshu ka nü jwen kehü den ne jon aphu ka lo nü 6 ka wungü khaje won tetse kevü keti khinshu ti lo kecha den ne ka kebin jon 1, jon 10, jon 8, jon 5, jon 6 ka lo nü 6 ka wungü khaje won tetse ka khinshu ti. Khaje won 9 ka wungü lo nü 4 keti curfew no bin ti. Nkazi nyu sorkari bin aphu ka COVID-19 vaccine pe chen 18 so kela nyu ben binyo tsü genyu tharhen hi nü kebin nyu aphu, nchue nyu aphu tse tsü pe beno, kecha nyu ko chue sho no pe beno, ka nken chue ya tsülo meng kerem pfü lo, mimi zo ka feet 6 ro kenrhe no, mhu mbe tse sü kenshen zi no. Nkazi he ki kechun ro number 011 439 8046 lo 1075. State kechun ro number 1800 545 0019 ka hi rüla li hie shen si no wa. Kenkhin thü jolo kentsün den süwa ni shüti. Union Minister of State for Entrepreneurship, Skill Development, Electronics and Technology Rajeev Chandrasekhar le Kohima ki Nagaland nyu Software Technology Park of India keri tsingwe tsü khinshwe shü. Professor Jagdish Mukhi le Nagaland an thütiso lo technology ka nü keshen seno wo Nagaland nyu lo ketsü tho thü kelü shü melo sho tse Agriculture Production Commissioner le zo shü.